غلام رسول بچہ سن تس لڑکی کہین تس مشن پکنومت برو کن تس کور مگر دتک برو پکن کہین میں سلپ اتس کت ونکس یم سات میون مول گزرو زبیدہ تس ستان زبیدہ ونان یہ بت صوب تم جولالس ستم چھم جولال چھم بت صوب ست تھی میون مشن پکناون یم سات زبیدس گورمنٹس میں ٹیچنگ ہند آرڈر آو پاپن تل ژوٹنس دس ٹھیک جوائن کر گورمنٹ تک مے ستن کام کریں بہ ون تہ اندرم کت تہ یقین کیسے یقین 50 لچھ روپیہ رٹ ایک سکولن کتابن کمیشن آئی سٹینڈ لیونگ وٹنس ٹو دس یہ سہ انڈسٹری 50 لچھ روپیہ اس بالکل غیر اخلاقی طریقہ بس ونان کیپیسٹی کۭژاہ چھ یتھ 50 لچھ روپیہ رٹک أکِس ؤریس مز کتابن کمیشن کتاب والن نش. The Sir Sayyid of Kashmir, Professor G R Bacha, has been the exception. I say he has been exception. He was thinking those days on those lines. Now people think on those lines. He was thinking. The Sir Sayyid of Kashmir, Professor Ghulam Bacha, has been the exception, and we want to fulfill his dream by this initiative to work for MET to graduate into a university in future inshallah. کرتا ہوں تو ستارے کہتے ہیں رات کو ستارے نور دیکھ کر رات سے کچھ نہیں لیتے ستارے نور دیکھ کر رات سے کچھ نہیں لیتے شب دیجور کو کر کے منور ڈوب جاتے یہ ان کا مشن تھا. اور میرے ابا جان کے 3 اشعار ان کو بھی میں دامن پھیلا کے گزارش کروں گا ان کو جولی میں باندھ لیجئے کیونکہ آپ ایمبیسڈرز ہیں ایجوکیشن کے. تو میرے ابا جان کے اس سٹ کے یہ اشعار ہے مت سنت وقت سنہارس یہ بدل سوری انہار پگہ یت سنرس از وگنیار ونک ات ون کہیں وگنیار پگہ کیونکہ کت پنج پہ ناگ نندر تروت مت آئی ے کم کم خواب وچت یہ دسا چیز دتمت دو ات دس کے بناون دار پگہ. بہت ایزی میرے حوالے کریں آپ کا پرائمری سیکشن میں آپ کو ہینڈز فری پرائمری سیکشن چلا کے دوں گا اور آپ سے کوئی پیمنٹ نہیں لوں گا. One of the greatest educationists of the world, Noam Chomsky, said, schools are bricklaying plants where everything is produced for market. لفظ کہنے والوں کا کچھ نہیں جاتا لفظ سہنے والے کمال کرتے ہیں. اچھا خاصا بیٹھے بیٹھے گم ہو جاتا ہوں اچھا خاصا بیٹھے بیٹھے گم ہو جاتا ہوں اب میں اکثر میں نہیں رہتا تم ہو جاتا ہوں. پر 70,000 بگی پونس میں بہت دپان پوچھ تمس کہین ثہ یہ پر کیا کہین ام ون نا دپن ثہ گژھ تمس چرو صبس نش ست. چیریٹی دن وول ساروی کھۄتہٕ زیادٕ دان دن وول ساروی کھۄتہٕ زیادہ علاقس منٛز پروفیسر غلام رسول بچہ مرحوم. یہ سنجیدہ شاعری بھی ہوتی جو قوم کو بیدار کرتی. حال ہی نے شاعری کی تو بڑا فائدہ ہوا اور اقبال نے شاعری کی تو بڑا شیخ العالم نے شاعری کی تو بڑا فائدہ ہوا. ہمارے شاعر بھی اگر کوئی قومی شاعری کرتے قوم کے لیے شاعری کرتے مذہب کے لیے شاعری کرتے اخلاق کے لیے شاعری کرتے لیکن اکثر و بیشتر لیکن کچھ شاعر تو ہے ماشاء اللہ اچھا کام کر رہے ہیں لیکن کچھ شاعر ایسے بھی ہیں کہ جو متشاعر ہیں. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. To welcome all of you on the day when we are going to have first Professor G R Bacha Memorial Lecture. It's a really great honor for me to welcome all of you. So let me first of all welcome our chief guest of the occasion, none other than our chairman. Great honor for me to welcome Professor Hamid Naseem Rafi Abadi. He will be remembered in the history because it will be the first lecture
first Professor G R Bacha Memorial Lecture, for which he has come here all the way from Srinagar, and he is a son of soil basically. But तो हमारी जो बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज जो है तो काफ़ी कोशिश कर रही है, न सिर्फ बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज बल्कि हमारी एडवाइजरी काउंसिल भी है, जो हमारी एपेक्स बॉडी है, वो भी इस चीज़ के लिए कोशिश हैं कि किसी न किसी तरीके से हम एमईटी को एक बार फिर रिवाइव करें और इसको एक ऊंचा इदारा बना लें। जो ख्वाब प्रोफेसर बचा साहब ने उन दिनों देखा था, हम उसी ख्वाब को शर्मंदा ताबीर करना चाहते हैं। और उसमें सिर्फ एक बंदे की जरूरत बल्कि हर एक बंदे की ज़रूरत है, हर एक बंदे को इकट्ठे मिल के काम करना है। हमें दुश्वारियाँ आ गई वो सब आपको पता है, और मैं खासकर जो यहाँ का स्टाफ है उनका मशकूर हूँ, क्योंकि उन्होंने भी काफ़ी बर्दाश्त किया। कम भी तनख्वाह थी, टाइम पे तनख्वाह नहीं मिलती थी, लेकिन आज माशाल्लाह हम टाइम पे क्या टाइम से पहले भी तनख्वाह देते हैं। और बहुत जल्द इंशाल्लाह हम आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी देंगे, आपको तनख्वाहों में भी इजाफा होगा इंशाल्लाह, और इजाफा होता रहेगा। जितनी यहाँ पर एडिशन होंगी, स्टूडेंट्स का एडिशन होगा, इजाफा होता रहेगा इंशाल्लाह। लेकिन इस सब चीज़ के लिए सबकी मदद चाहिए, आप सबकी मदद चाहिए। आज भी यहाँ पर सोपोर में हमारे पास ऐसे लोग मौजूद हैं जो हमारी मॉनिटरी भी मदद करते हैं। Rashid Saab and Nisarul Kareem and so many, because others have been already named, and it will take a lot of time, consume whole of time if I mention all, because I could meet many of my class fellows again today here. I had been there, pass out of Sopore College. I am from Dobga. I am from this place, this age, to have been given this honor. This is really an honor to talk about a teacher who was teacher of teachers. He was a philosopher. And I had also studied in the same department where he studied, that is philosophy department at Aligarh University. And I could meet some of his teachers, and they used to mention him again and again. So I will be talking about educational vision from three angles. One is from the angle of the international scenario about education, because we have to think globally. The institute should have graduated to university till now. But as Professor Yusuf Saab has rightly said, there are hurdles sometimes, there are ups and downs in life. But it does not mean that you should dampen our spirit. We can now work for making this institute a university, inshallah. It has to graduate to a university, inshallah. I know that there have many universities have come up at Gandharbal. I was teaching there, and also in Antipora. But I don't think so we lack anything which they have and we don't have. We have much more than people have. And being an assessor of NAC, I have visited many colleges in different parts. They don't have much infrastructure as we have. We can now also project our, our work and our goals and our objectives in order to graduate into a university. That is my dream also. And this area needs a university, because we are deprived of this right. We have this right of education, as he rightly says. Bacha Saab used to say that every child has right to go for school. We have a lot of hurdles, because Muslims have not shown that interest in education as other communities are showing. They are progressing. 100 years before, the Christian missionaries started their schools in Kashmir, and these are the best schools. We could not come out with some alternative to that education. This is our failure, despite having a lot of resources and everything at our disposal, but we could not come out with. But it was Professor Bacha who in this area in late 60s could envisage that we need an educational institution on the pattern of Aligarh Muslim University. For that reason, he is known as Sir Said of Kashmir. And really he was thinking on the lines of Sir Said to create an educational infrastructure. And in this area, he could think about this infrastructure when no one could imagine about that. And now we can feel that he had created a lot of infrastructure, although we could not utilize it because of various reasons, as have been mentioned by Professor Yusuf Zargar. Otherwise, this would have reached to university level up to this time. And there is potential still. We have a problem whether we should go for madrasa or we should go for school. And a chunk of population is going for madrasa education, and they don't have worldly education.
And the people who are going for worldly education, they have no concern with religious education. So there is some dichotomy between these two areas. How we can bridge the gap? Because until we come out with some comprehensive educational philosophy which is acceptable to their whole community, whether they are religious minded or they are not religious minded, it is very difficult to convince them to send their children to school or send their children to universities or colleges, especially girls. There is still that problem. There are some such type of understandings in the minds of the people and some feelings and some doubts in the minds of their parents that if we send children to colleges or universities, so what will be their fate? Although now people are coming up. In the same way, so far as religious education is concerned, there are also a lot of lacuna, lot of problems are there also. And we could not bridge the gap between these two. Now Muslims in the world are trying to come out with some philosophy which can do justice with both the systems of education, so that we can do justice with the Western system of education as well as also remain Muslim as well after getting educated. We had people like Iqbal, मुसलमान को मुसलमान कर दिया तूफानी मगरिब ने, तला तुम्हारे गर्दों से हैं गौहर की सैराबी. He went to the womb of the West and he came there from there as a better Muslim. He was more Muslim when he came back from West than he was when he was in his own country. So it means that modern education will enhance our capacity to understand our own religion. उलूम ताज़ा की सरमस्ती कोई गुनाह नहीं. There is nothing wrong in studying modern sciences, modern philosophies. I had been the student of philosophy, Western philosophy, JNU. I was working on Bertrand Russell and David Hume, Marx. But as much as I was studying the philosophy, that much I was becoming closer to religion. Because there is no dichotomy in this way. We can understand things, we can study many things at a time. But the problem is, we need to have an infrastructure for that. We need to have universities for that. We need to have institutions for that. The loss of a sense of transcendence and permanence prevents man from reaching his divinely bestowed attributes. Truths are created by man and validated by man. Existence is kept in view. What is the purpose of our life? Why we have come to the world? Or we just like living in the world, eating, drinking, and marrying, as has been said by the Charvakas, eat, drink, and be merry. No one can escape from their searching eye of death. Lai hayat aayi kaza le chali chali, apni khushi se aayi, apni khushi chali. Or as has been said by Akbar al-Abadi, kati umr hotelon mein mare hastal jaakar hoye is qadar muhazzab kabhi ghar ka muh na dekha. So such type of education, no values, no relations, no feelings, no humanity, no spirituality, no ethics. So and that nowadays you can see it. In the same way, Akbar al-Abadi has again said, he has said, ऐसे में कहाँ से बू आएगी माँ बाप के अतवार की, दूध है डिब्बे का और तालीम है सरकार की. So we don't give our children feeling, the natural feeling of things, their culture, their thoughts, and collective unconscious. I am just invoking a great psychologist of our times, that is Carl Jung. He says religion is the collective unconscious. We inherit religion unconsciously, and that affects us consciously. So we could have shown some results, as Cersei did. He started a university, and then university branched out into so many, colleges and higher secondary schools. But we have just, there is mad race of establishing schools in every village, but there is no quality schools. We have mushrooming of the schools, institutions, but there is no quality education. So that, and in our other words, we need to think about 100 years. Vision is not for today. Vision is for hundreds of years. As Professor Ghulam Bacha, may his soul rest in peace. So we just we bow our heads before him, because he was the person who could envisage during those times when no one could think. I know in what conditions we were those days in this part of the world. He could think about future, and he wanted to establish an institution like that, and he established it. But because of us, there was some problem. Because of us, all of us, I don't blame anyone. We all are responsible. We are responsible for every good thing and for every good bad thing in the society. So it is my responsibility to teach them better education. And if they are doing something wrong, I may be also accountable somewhere.
if I am not taught rightly. So this is 100 years vision, and where we should reach in the next century if we start planning about education from primary to higher levels. And at all, the vision and mission of every educational institution matters more than the infrastructure. Sometimes you think we do the infrastructure. You know, Shanti Niketan was started in open. I have visited that university. But see the results. Rabindranath Tagore, how he has just managed that university. They had no infrastructure. They were teaching the students under the shades of the trees. Shanti Niketan. Still that is in that way. So sometimes we lay much emphasis on infrastructure should be there, this and that, but there is no quality, and there is no mission, and there is no vision. And unfortunately, we have no vision document for our education. We need to revamp the fossilized examination system. This is something about future, although it is not in our hand, but alhamdulillah, we have presented this presentation before the education minister and other such type of, when Samu Saab was there, he was in higher education secretary those days. So before them and college principals, we need to revamp education system nowadays. I am sorry to say this. Merit is not the matter. And I was told by one of the vice chancellors, he is sitting by vice chancellor, he said that people don't become VCs because of their CVs. People don't become VCs because of their CVs. Now you can understand. They are compromising with education. What will happen to our community, our generations? There is a problem. So we have to never compromise with the quality and the integrity. But we don't expose our children to this, our own history. We teach them everything about the world, but we keep them unaware about their own identity. We aspire to quote Sir Syed Ahmad Khan. The Sir Syed of Kashmir, Professor G R Bacha, has been the exception. I say he has been exception. He was thinking those days on those lines. Now people think on those lines. He was thinking. The Sir Syed of Kashmir, Professor Ghulam Bacha, has been the exception, and we want to fulfill his dream by this initiative to work for MET to graduate into a university in future, inshallah. हम सिंपली टीचर्स हैं यहाँ पे, क्योंकि ये आपकी ओर से ही सिलेबस होना चाहिए था, जो हमें यहाँ के सिलेबस में होना चाहिए था, हम वही इंटरनेट से बोलते करते हैं। जब हम भी छोटे थे बच्चे हैं और एक सब्जेक्ट हुआ करता था डोमेस्टिक साइंस, उसमें रंगाई, धुलाई, खाना पकाई, और एक दिन होता था थे, तो हम ज्यादा से ज्यादा कोशिश होती थी कि हम ही सबसे स्पेशल बनाए। लेकिन ये जो आप हम बोलते हैं इफ, व्हेन, शुड, ये तो ये पॉसिबल नहीं है। हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, ऐसे फैसिलिटीज नहीं है, ऐसी लेबोरेटरीज नहीं है, ऐसे है नहीं हमारे पास ये जो भी फैसिलिटीज हम बोलते हैं। तो हम कैसे बच्चों का, हम तो सिर्फ ओनली ऑन पेपर ये कहते रहते हैं कि वो होना चाहिए, ये होना चाहिए, इतना नहीं। क्या हम करते हैं हमारे स्कूल में ये इम्प्लीमेंट होता है कि हम उस हिसाब से, क्योंकि आप सिखा लो सो आप आगे जो हमें सिलेबस देंगे यहाँ पे एजुकेशनिस्ट हैं, लेकिन मुझे हम अगर ये बात कहेंगे हमें सूट करेगा क्योंकि हमने देखा भी नहीं है, लेकिन आप आगे चला सकते हैं बीइंग ए स्कॉलर, एजुकेशनिस्ट, फिलोसफर, तो हमें जब इम्प्लीमेंट ये सिलेबस होगा यहाँ पे तब हम उसी पे चलेंगे, न कि नहीं। बच्चा साहब की क्लास में भी जाता था कभी कभी। एक बार वो तकरीर फरमा रहे थे, लेक्चर कर दे रहे थे, बताया हमें तो जाना है बारामूला, लेकिन बारामूला की तरफ जो पहाड़ जाता है उस पर हमारी नज़र हमेशा होती है, हम बारामूला बाद में पहुँचते हैं। विजन का मतलब होता है आपकी नज़र में पहाड़ होना चाहिए, फिर बारामूला भी आएगा बीच में। अगर आपकी नज़र में पहाड़ नहीं होगा तो आप बारामूला भी नहीं पहुँचेंगे। तो एक होता है विजन, विजन का मतलब होता है लॉन्ग टर्म प्रोग्राम। सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों की हालत देखी, शायरी कर रहे थे, मरसिया कर रहे थे, ये तो हम करते रहे, मुसीबत आपको बताया हर नुक्कड़ पे मुशारा हो रहा था उस ज़माने में, आज भी हो रहा है, और पढ़ाई की तरफ कोई ध्यान नहीं। और उसके बरक्स गैर मुस्लिम भाई आगे बढ़ रहे थे तालीम में, साइंस में, हर चीज़ में, तो वो रो रहे थे, खून के अपनी नौकरी छोड़ी, सब कुछ छोड़ा। फिर वो लोगों के पास भीख मांगने गए। एक साहब ने जूता फेंका, वो जूता लेके गए बाज़ार, तो वहाँ बेचा उसको 25 रुपये में, और रसीद भेज दिया उस आदमी को, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमारे इदारे के लिए 20-25। हमें भी भीख मांगा, हमें क्राउड फंडिंग करनी पड़ेगी इस यूनिवर्सिटी को बनाने के लिए। हमें यहाँ के लोगों को के पास जाना पड़ेगा, दरवाजे खटकाना। और मुझे याद है कि बच्चा साहब ने हमें दिया था उस ज़माने में, एक गड़ा होता था, उसमें जो है एक चावल की एक जो है ना मुट्ठी भर चावल डाला, उसमें हम डालते थे ज़माने। हर घर में ऐसा होता था। ऐसे नहीं बना ये इदारा,
انہوں نے جب کوشش کی لوگوں کے جیسے خود بتایا ابھی یوسف صاحب نے بھیک مانگی, ورنہ ایسے بڑی شخصیت کو اپنے لیے تو نہیں مانگی نا, یہ بھیک مانگنا پڑتا ہے. کہکشاں اور میرے استاد مکرم, مجھے لگتے ہیں کلاس روم میں میں یہاں ہوں, بچہ صاحب وہاں ہیں, اللہ نے پہلے جوار رحمت میں جگہ دی, اور ان کے نام زندگانی تھی تیری محتاب سے تابندہ تر, زندگانی تھی تیری محتاب سے تابندہ تر, خوب تر تھا صبح کے تارے سے بھی تیرا سفر. کیونکہ میں ایک طالب علم ہوں اور آپ میرے استاد مکرم بھی ہیں, تو دو سوالات تو میرے ذہن میں ابھرتے ہیں. استادیت کا منصب نہیں, استادیت کا فرض ادا کر رہا ہوں, منصب کی بات کریں تو کچھ اور باتیں نظر آتی ہیں. تو جہاں تک نیشنل پالیسی آف ایجوکیشن کی بات ہے, اور آپ کے جو میں دیر سے ہی آیا, لیکن جو مجھے لگا دو سوالات میرے ذہن میں اترتے ہیں. پہلا سوال ہے کہ آپ ایک اونچی منزل پہ جو ہائر ایجوکیشن, جس پر آپ کا یہ آج کا لیکچر بھی ہے, ویژن فار ہائر ایجوکیشن ان کشمیر, تو اس میں آپ نے جب مادری زبان کی بات کی یا اردو زبان کی بات کی, تو میرے خیال میں ایک حق سا بنتا ہے, کیونکہ جب بھی یونیورسٹیز کا قیام ہم دیکھتے ہیں تو ترجمہ کی بات کرتے ہیں. آپ کس حد تک اس میں کامیاب ہو چکے ہیں, یا کشمیری ڈپارٹمنٹ, یا آپ نے کیا تقدو کی, آپ ایک اونچے منصب پہ رہے تو برابر. ماشاء اللہ شاعر تھے اور عالم بھی تھے, ٹیچر بھی تھے, تو لیکن وہ بہرحال سمجھ لیجئے کہ پہلے ہی مطلب ایسے حادثے کے شکار ہو گئے, ہم محروم رہے ان کی اور خدمات سے. لیکن ماشاءاللہ ان کا بیٹا نذیر شہباز صاحب یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. جہاں تک میں شاعروں کے خلاف نہیں ہوں, میں خود بھی شاعر ہوں, لیکن پرابلم مجھے یہ ہو رہا ہے کہ کوئی سنجیدہ شاعری بھی ہوتی جو قوم کو بیدار کرتی. حالی نے شاعری کی تو بڑا فائدہ ہوا, اور اقبال نے شاعری کی تو بڑا, شیخ العالم نے شاعری کی تو بڑا فائدہ ہوا. ہمارے شاعر بھی اگر کوئی قومی شاعری کرتے, قوم کے لیے شاعری کرتے, مذہب کے لیے شاعری کرتے, اخلاق کے لیے شاعری کرتے, لیکن اکثر و بیشتر, لیکن کچھ شاعر تو ہے ماشاءاللہ اچھا کام کر رہے ہیں, لیکن کچھ شاعر ایسے بھی ہیں کہ جو متشاعر ہیں. کھیل نہیں جسے لڑکا کھیلے, ہم نے 55 برس اس فن میں ہے پاپڑ بیلے. اتنا آسان اگر ہوتا ہے تو اسے کیا ہوتا ہے, جیسے حالی نے اپنی کتاب مقدمہ شعر و شاعری میں کہا ہے کہ جب سے ایسے ابتذالی شاعری پیدا ہوتی ہے پھر قوم کا کیا حال ہوتا ہے, گناہ گار وہاں چھوٹ جائیں گے سارے, جہنم کو بھر دیں گے شاعر ہمارے. تو وہ بھی مسئلہ ہے. لیکن اگر قاعدے کی شاعری ہوگی تو پھر پیغمبروں کی جو ہے نیابت کر سکتا ہے ایک شاعر. کھیل نہیں جسے لڑکا کھیلے, ہم نے 55 برس اس فن میں ہے پاپڑ بیلے. اتنا آسان اگر ہوتا ہے تو اسے کیا ہوتا ہے, جیسے حالی نے اپنی کتاب مقدمہ شعر و شاعری میں کہا ہے کہ جب سے ایسے ابتذالی شاعری پیدا ہوتی ہے پھر قوم کا کیا حال ہوتا ہے, گناہ گار وہاں چھوٹ جائیں گے سارے, جہنم کو بھر دیں گے شاعر ہمارے. تو وہ بھی مسئلہ ہے. لیکن اگر قاعدے کی شاعری ہوگی تو پھر پیغمبروں کی جو ہے نیابت کر سکتا ہے ایک شاعر. تو اگر ایکسپیکٹ آپ کریں گے کہ ہم بھی ہر فن مولا بنے, وہ تو صحیح بھی نہیں ہے. اور تعلیم کے لحاظ سے ہمیں اپنے فیلڈ پہ توجہ دینی چاہیے, اور وہاں اور ہر جگہ اپنا پاؤں نہیں گھسیٹنا چاہیے. یہ بدقسمتی ہے کہ میں وہ بھی بنوں, یہ بھی بنوں, یہ ممکن نہیں ہے. Policy. The basic aim and objective of national education policy is to make education universally accessible from primary to secondary level by the year 2030. But at the same time, national education policy proposes the removal of internal exams until the second grade, the introduction of semesters in grade 12. Why do you think this very step, the removal of examinations that is included in the national education policy, is good? Do you not think it is a major loss to students? Now the policy says that students are being burdened by exams, okay? But what at the time when according to this policy, all the exams and semesters are going to be introduced to students all of a sudden when they are not used to it? How will the students take this burden? How will they be able to... In new education policy, they did not say that we have to get rid of examinations, system altogether. But they have just suggested for that different type of modules for the examination. But to overburden with the examination, they have said that we should not do this because that is creating a lot of problems for the students. But there is continuous assessment. That is very close what I had already in the session, that we have assessed students throughout the year. And they have different experiences of the students are very important, rather than just making them to sit in the examination hall. But they have not made the examination system vanish fully.
they have suggested some remedial measures for that after seeing the results of such type of boring examinations sometimes. So that was the reason they have just suggested these different type of steps. آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, آپ انسٹیٹیوشن سے کہتے ہیں کہ آپ شعر تیار کر لیجیے, لیکن آپ سلیبس جو دیتے ہیں وہ بکری بنانے کا ہے. صحیح. اور ہم سے توقع رکھتے ہیں کہ ہم شعر بنائیں. انہوں نے آج سے 40 سال پہلے کی ایگزامپل دے دی جب اسکولس میں بچیوں کو تیار کیا جاتا تھا کہ بھئی آپ اموری خانہ داری میں آپ ماہر ہو جائیں, رنگائی دلائی جو کھانا پکانا وغیرہ. سلیبس ڈیمانڈ کرتا تھا تو بچے تیار ہوتے تھے. آج آپ وہاں سے جو سلیبس بناتے ہیں اس میں اس چیز کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے, تو اسکل کہاں سے آ جائے. ہماری سب سے بڑی ڈیفیکلٹی اس وقت یہ ہے کہ انسٹیٹیوشنز میں جب بھی ہم کوئی چیز نیا کرنا چاہتے ہیں, جب بھی ہم کوئی اسکل ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں, تو سب سے بڑی رکاوٹ یہ آتی ہے کہ بھئی ہمارے 10 سے 4 تک ہماری کلاسز ہیں, 7 یا 8 کلاسز ہوتی ہیں, اس میں تو ہمارا سلیبس پورا نہیں ہوتا, تو یہ چیزیں جو ہے ان کا کوئی اسکوپ بھی نہیں ہے پورا کرنے کا. یہ سب سے بڑی رکاوٹ بن جاتی ہے. آپ ہمیں بتائیے کیسے کرنا ہے. We will be here to implement. اقبال سے لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ لوگ کیا بیکار آدمی ہو, کہا میری بیداری پیدا کرنی ہے میرا کام ہے. یہ پیغمبر ہوتے ہیں جو عملی لحاظ سے بھی اور فکری لحاظ سے مکمل ہوتے ہیں. تو اگر آدمی تھوڑا سا لوگوں کے اندر کانشیسنیس پیدا کرے, ان کو احساس دلائے, یہ بھی بہت بڑا کام ہوتا ہے. ورنہ یہاں بتائے آپ کام کرنے والے تو بہت سارے یہاں, مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا, مجھے معاف کریے آپ مجھے. جب میں باہر جاتا ہوں یہاں بھی لوگوں کے پاس پیسہ بہت ہے, یہاں بلڈنگز بڑی زبردست ہے ہماری اسکولز کی, کالجز کی, لیکن وہاں اندر کچھ ہے ہی نہیں. اس کے برعکس میں نے باہر دیکھا کہ وہاں کوئی خاص بلڈنگز ٹھیک نہیں ہے, لیکن انہوں نے ایک چیز کو حاصل کر لیا ہے, ایک چیز سمجھ لی ہے. اس لیے میرے خیال میں یہ چیزیں بھی ہو جائیں گے, پیسہ بھی آئے گا, لوگ بھی مدد کریں گے, پروجیکٹ بنیں گے, سب کچھ بنے گا, لیکن ویژن تو ہونا چاہیے جسٹ. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس طرح سے ایسی کوئی بلا اگر ہماری طرف سے کوئی اچھا سا آئیڈیا آتا ہے, انشاءاللہ الرحمن وہ اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. اور اتھارٹیز تک پہنچانی چاہیے بات, ایجوکیشن اتھارٹیز بہت ضروری, بہت ضروری. صحیح How about the theme of the new education policy 2023? It is to emphasize the 360-degree development of all over the India. But do you think it's really possible for us to bring the holistic development in India? Because we lack a lot of integrated tools. While 6 adults in India cannot read or write, even in the developing countries, the problem is the same. So how can you turn Homo sapiens, that's an ordinary man, into Homo technicals? We can start, and inshallah I am hopeful we can achieve great goals, inshallah. We should not feel depressed at all. Inshallah it is possible. Our children may achieve that. But vision should be there. As Bacha Sahab used to say, we should have the idea of mountain in our mind before reaching to that mountain. So the goal should be there, vision should be there, that's very important. So they have given vision. Now it will take a lot of time to implement it. It is not that easy to do it overnight. What do people learn when they are old? Hassan Bana, he used to say, during day I am teaching children, during night I am teaching their parents. So we need to teach both according to our needs and our requirements. Sometimes while making dishes, we can just give them chance, let you make this dish today. Then other girls, day after tomorrow, you may do this. And such type of innovative ideas they can implement, and then they can just by and by, they will learn creative and innovative thinking. That's possible. You are very much correct. آپ نے جو آج لیکچر دیا اسی سے سوالات اٹھ گئے. ایکشن تبھی آگئی جب آپ نے ویژن کے بارے میں کہا, مشن کے بارے میں کہا, اینڈ اٹ از اوور کلیکٹیو ریسپانسبلٹی ٹو ورک آن اٹ پراپرلی. جو ارشاد صاحب کے سوالات ہیں ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ہمیں سب کو اکٹھے مل کے کام کرنا ہے. خاص کر میں اسٹوڈنٹس کو بہت ہی اپریشیٹ کروں گا. ان کے سوالات جو تھے بہت ہی اچھے سوالات تھے. اس اسٹیج پہ, اس ایج پہ ایسے سوالات اٹھانا یہ شاید میرے خیال میں بڑے لوگ بھی نہیں کر سکتے ہیں. One of the greatest educationists of the world, Noam Chomsky, said, schools are bricklaying plants where everything is produced for market. Shah Sahab, schools are bricklaying plants where everything is produced for market. This is the quote of Noam Chomsky. And regarding education, where is education? Education is nowhere in the world. The greatest philosopher and educationists of the world. To me, he is the greatest, greater than Socrates and Aristotle. John Dewey said, education has no aim at all. Why? Because teachers have one aim, they want salary. Students have another aim,
They want labels. They want metric pass certificate, 12th metric, graduation and post-graduation PhD certificates. This is their aim. And what is the aim of parents? Aim of the parents is that their children should go on. وہ کیسے جائیں گے؟ نقل کے ذریعے یا عقل کے ذریعے. That is immaterial. So there are three aims of education. And where is education? Education nowhere. So what I mean to say by this, that the problems which face we in Kashmir or in India, these are not only our problems. Education faces problems throughout the world. Message. تو میری خوش بختی رہی ہے کہ جن ایام میں پروفیسر غلام رسول بچہ کو ایک جنون سوار ہوا تھا، وہ جنونی ہو گئے تھے. 69 70 71 72 وہی سال تھے جب میں سوپور کالج میں ایز اسٹوڈنٹ ایڈمٹ ہوا اور فلاسفی میرا سبجیکٹ تھا. اور میرے استاد محترم ہر روز میرے سامنے ہوتے تھے اور مجھے محسوس ہوا، بالکل محسوس ہوتا رہا، میری نگاہ اس طرف جرت نہیں کر اٹھانے کی. بہت سخت ڈسپلینرین تھے. تو اس جنون میں ہمیں بھی ساتھ لیتے گئے. چیریٹی دن وول ساروی کھۄتہٕ زیادٕ دان دن وول ساروی کھۄتہٕ زیادٕ سے زیادہ منٛز چھُ پروفیسر غلام رسول بچہ مرحوٗم، اللہ تعالیٰ کٔرنَس قبوٗل. مگر دان کیٛاہ دیُت تٔمۍ؟ أمۍ دیُت نہٕ دان انڈیویجول سٹوڈنٹن کینٛہہ، غریٖبن کینٛہہ. أمۍ دیُت سٲنِس غریٖب سماجس ایجوکیشن سماج اوس تتھ دیُت أمۍ دان، یتھ مسلم ایجوکیشن ٹرسٹ چھِ ونان. بہٕ وَنہٕ تۄہہِ أنٛدرِم کَتھ، تۄہہِ یی نہٕ یقیٖن، کٲنٛسے یی نہٕ یقیٖن. 50 لچھ رۄپیہِ رٔٹۍ أکۍ سکوٗلن کِتابن کمیشن. I stand living witness to this. یہ چھُ سُہ انڈسٹری. 50 لچھ رۄپیہِ یُس زن بالکل غٲر اخلٲقی طریقہٕ چھُ. بہٕ چھُس وَنان کیپیسٹی کۭژاہ چھِ یتھ. 50 لچھ رۄپیہِ رٔٹِکھ أکِس ؤرِیَس منٛز کِتابن کمیشن کتاب والٮ۪ن نِش. مسلم ایجوکیشنل ٹرسٹ، آپ تو کروڑوں دان دے سکتے ہیں لیکن آپ دان سماج کو دیں. چیریٹی دیو تو یتھ سماجس. کیا دیو چیریٹی؟ نارتھ انڈیا مجھ کہاں سکول یہ بچہ پرائمری لیول پہ ہینڈس فری گر گھن. ویری سمپل، بہت ایزی. میرے حوالے کریں آپ کا پرائمری سیکشن، میں آپ کو ہینڈس فری پرائمری سیکشن چلا کے دوں گا اور آپ سے کوئی پیمنٹ نہیں لوں گا. بچہ یہ سکول، یہ گھِ گھر، یہ نی صرف پن ٹفن ست، کتاب تھائی گھر. واریاہ مشکل، مےٚ چھُ کوٚرمُت، آئی ہیو ڈن دس. یہ چھُنہٕ بہٕ ونان ٹرائی آوُٹ چھُ کرُن کینٛہہ، اٹ از آلریڈی ٹرائیڈ آوُٹ. بچہ صٲبس اوس تۄہہِ یہِ دیُن، أمۍ دیُت تۄہہِ. آز چھِ دِنۍ تۄہہِ کالٹی ایجوکیشن. پروفیسر صٲبن ووٚن اگر تُہۍ کالٹی ایجوکیشن دِیِو نہٕ تۄہہِ چھُنہٕ فضوٗل، تُہۍ چھِو تیُتھُے سکوٗلا یُس باقٕے سکوٗل چھِ چلان. ہاو آر یوٗ ڈِفرنٹ؟ یہ چھُ سُے جگ تہٕ مگ ایجوکیشن. جگہٕ منٛز تُل ٹیٖچرن، پھِرُن مگس منٛز، مگہٕ منٛز تُل سٹوٗڈنٹن، أمۍ آپرو اوٚنُن کلاس روٗمس منٛز، اَتہِ کٔر أمۍ دۄکھ، ترٛووُن تُہنٛدِس آنسر بُکس پٮ۪ٹھ. تۄہہِ تُلوٗ واپس سُہ نجاست چھُو تُلان، تتھ دِوان نمبر تُہۍ. یہِ چھِ تُہنٛز ایجوکیشن. ہاو آر یوٗ ڈِفرنٹ؟ یوٗ آر ناٹ ڈِفرنٹ. 73 ؤہرِس 55 ؤہرۍ پرناوان. آز چھُس بہٕ کِتابو نِش ہیٚچھان فسٹس سیکنڈس تھٲڈس ففتس سکستس کِتھ پٲٹھۍ چھُ انگریزی پرناوُن، کِتھ پٲٹھۍ چھُ میتھمیٹکس پرناوُن. کِتاب چھِ خۄشبوٗدار، کِتاب چھِ بہٕ چھُس اَسہِ چھَنہٕ وٕچھمَژٕے، میون اُستادن وٕچھی نہٕ سُہ. یہِ کِتھ پٲٹھۍ وٕچھِ؟ أمِس چھِ کِتاب اَنٕنۍ 72,000. أمِس غلام نبی وارس پٔرۍزیو حظ. 72,000 چھِ انگریزی پرناونٕچ کِتاب یِوان نرسری کلاسن. یہ چھنہٕ سٹوڈنٹس اَنٕنۍ کینٛہہ، سٹوڈنٹس لگہِ کم سے پونٛسس. یہِ بنایہِ ٹیٖچرس، کِتاب بنایہِ ٹیٖچرس. As teacher, I feel, and teacher must be very sensitive. When I look towards my society around, I think degradation has taken place in our moral values. In fact, values are zero in the society. Instead of this, anger has been pumped inside our kids. Our kids are more angry than sober. Just my friend Rafi Abadi Saab, he mentioned word catharsis. I will ask him, he will reply me
this question after my this short statement here. How catharsis can help a student to come out of this state. This is a problem with our society because we see in our society around on regular basis, people, students, mostly teenagers, they commit suicide or they become aggressive. प्रोफेसर बच्चा साहब कहते थे कि एमिटी एक तहरीक है, कभी यहाँ कभी श्रीनगर में और कभी पीर पंचाल के पहाड़ों में, क्योंकि वहाँ पर भी प्रोफेसर साहब ने स्कूल एस्टेब्लिश किया था, पीर पंचाल के पहाड़ों पे भी 1970s में मैं उनके साथ थी जब उन्होंने वहाँ पर भी फरमाया कि जुबैदा एमिटी यहाँ पर भी है, एमिटी श्रीनगर में भी है, एमिटी सोपोर में भी है और इस मिशन को हमने और आगे लेना है, जिंदा रखना है। मोहतरम एजा साहब हेड करान प्रोफेसर गनी साहब बेस चुरू साहब ये त्रेस चलान तमन दोन तो यह लड़के अम वो अमिस मे 17,000 जरूरत बे इंजीनियरिंग वह मे पर 17,000 बगै पोस मे बस पुछ तमिस कहें ये पर क्या कहें अम वो ना दे दोपन तमिस चुरू साहबस नश सत बह गो चुरू साहबस नश चुरू साहब मिजाजन तेज पानस मोहनू मे रोद उस्ताद बड़े नेक मोहनू चुरू साहब दोप ना जबरदस्त तमिस वन प्रोफेसर साहब मार्शल तो अम दोप ना आज बह वापस मे वो बच्चा साहबस दोपन च कर मेहरबानी अम दित मे 20 रुपये चंद मज 1 रुपये लगान किराए वटलब प्रोफेसर साहब गरस लगान 1 रुपये किराए अम दित मे 20 रुपये चंद मज तम गई मे नेरान तक 2-3 दह यह खालन तो प्रोफेसर साहबस नश सही मैच वुचान हिंदुस्तान पाकिस्तान ती पोज दोपन सही बिस्तरस मज सही मैच वुचान तत क्या दोपन सही मैच वुचान हिंदुस्तान पे सही तती तो बह गन साहब ने कोर्मुत हवा बच्चा साहबस वातनोमुत अल्लाह ताला कर तमिस तो रुत वनस आखिरी उम्र मज बच्चा साहब तमिस कर मगफिरत मे वो तमिस गो गन साहब बदल तबियत तम दोप चाय वाय चे चनो चाय लड़के श्रीनगर इंजीनियर बेसिकली वनस क्या दोपन इत खन गए चुरू साहबस नश तमस चुरू साहब तमें मिला परवाह कह तम कर तथ वो वन तथ गाम पे फुल्क करना तम फुल्क दोपन बत खम कह खे 2-4 फुल्क सह बराबर लंचस बराबर अम लिख चिट चुरू साहबस माय डियर प्रोफेसर चुरू give rupees 20,000 मगर 17,000 give rupees 20,000 to cheat bearer oblige help and oblige me yours Professor Gini आई वापस बह भी चुरू साहबस नश चुरू साहब कोर रो मे बरस गोसन बजा साहब दिल मे 20 रुपये मे तो मौजूद मे गई 2 रुपये खर्च तो अमस दिस चेक लिखित अम दह बैंक दोनों बजन तान बैंक 2 बजे पता चलान कहें यह वन बह विजन क्या बजा साहब पे मे ब्या कत वन तो अम कर तो बैंक 2 बजे तक यह गो अनमन हन अनम सोपर आरको वल हेतन तम 20 लड़के दी यह आ तो 20 द्रा यह वन मे 27,000 बकार दोपनस बजा साहब ना ऐ पता कम दित 20 पीर मित पीर तो नी 20 ये द्रा मे दोपस चेरस पुस बजा साहब नाव वाव कह बह पस मे अम सद खत दित मे खुदा सद रजा खत दित पन्निस मालिस सत लिमिटेड टाइमस मज सह गो दपान गो गई पन जबान पे गो अंग्रेज पे गो उर्दू पे गो प्रत कह चीज ये सात बड़े रूद मालिस सत खास कर तथ टाइमस मज अम तमो शुरू कोर एमिटी लकटन सह दपान बरू तुम लिफाफस मज चिठि मे सोजने अमन सत एमिटी मुलजिम तफ अब्दुल मजीद वानी नाव सह श्रीनगर सह करान टाइप बरान दपान 7 चिठि बरू तुम लिफाफस मज 50 पोस दिमो बह तह पत 7 बरान शामस तम पे दपान बे 50 पोस दिमो बह तुम करो रात 10 बजन तान कमन तवान अलमार मे चट कर गंजरत पन्निस मालिस सत मगर तसुन मुद्दा तो मकसद सारी यह कि मे गसन पर गरीब बच्चे मे गसन प्रत कह बरुन ये सात तम एमिटी को स्टार्ट गुक बैच एमिटी युकन मैट्रिक मान पे गो स्टार्ट मैट्रिकस मज 8 कोर तम सात पे वोनुक प्रोफेसर अफजीज साहब रजिस्ट्रार एक्स यूनिवर्सिटी प्रिंसिपल B.Ed कॉलेजसन तमन नश लोग नबर कन वदन दोप आ पाप और दोपन तुह क्या वदान दपान तथ प्राइवेट भरुन फार्म प्राइवेट गई तेल अगर फेल आसो गमुत तेल वन प्राइवेटन भरू प्राइवेट फार्म रेगुलर स्टूडेंट दोपन बस यूत तुहज कम मे आ गस 8 कोर रेगुलर गसन
پتہٕ گوٚو اَسہِ 8 کورٮ۪ن کوٚرُن عزیز صٲبَس أمِس ہا دوٚپنَس وَس سا نیر سا سرینگر یِمن کورٮ۪ن ہُنٛد مسلہٕ کَل حل صُبحن آب چھِ دروازَس ٲسۍ ٹھُک ٹھُک کران کمرَس منٛز ہُتہِ چھِ سُہ بٔڑ بِلڈِنٛگ اَتھ منٛز ٲسۍ أسۍ پَران مطلب میٹرِک اوس تَتہِ اَسہِ یِمن دۄہن گۄڈٕنٮ۪تھٕے کَرے ہوسٹَل سٹاٹ ییٚتہِ بی ایڈ خٲطرٕ ٲسۍ آسان اگر أسۍ بوزو أمۍ سٕنٛز ہسٹری میٲنِس مٲلۍ سٕنٛزن سُہ چھِ واریاہ تہٕ واریاہ تَتھ چھُنہٕ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ اَنٛد دِتھ کِہیٖنۍ کوتاہ کَرو أسۍ بیان سُہ چھُ واریاہ مُشکِل تَسٕنٛدِ خٲطرٕ سانہِ خٲطرٕ لاسٹَس پٮ۪ٹھ چھَس بہٕ پنٛنہِ طرفہٕ دِوان یُس زَن MET سوپور 12th بَچہِ آسہِ نیرِ فٔسٹ پُزِشَن آنہِ سُہ تَتھ چھَس بہٕ دِوان پنٛنہِ تہٕ پنٛنِس ہسبنٛڈ سٕنٛدِ طرفہٕ ڈاکٹر غلام جیلانی زرگر اینڈ جواہرا پرٛٮ۪تھ ؤری یُس تہِ 12th بَچہِ آسہِ کران ٹاپ تَس آسہِ سانہِ طرفہٕ آسان سپیشل گفٹ سپیشل ووچر اکھ آن بَچن ہٕنٛدِ خٲطرٕ آن بِہاف سُہ تھاو بہٕ صدقے جٲری پنٛنِس مٲلۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ پروفیسر غلام رسول بچا سٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛازِ أسۍ چھِنہٕ تَس لڑکہٕ کِہیٖنۍ اَسہِ آسہِ ہے تَسُنٛد مِشن پَکنومُت برٛونٛہہ کُن أسۍ آسہٕ تَس کورِ مگر اَسہِ دِتُکھ نہٕ برٛونٛہہ پَکنہٕ کِہیٖنۍ مےٚ چھُ سُہ سِلِپ اَتھس کیٛاہ وٕنکٮ۪نس تہِ ییٚمہِ ساتہٕ میون مول گُزریو أسۍ ٲسۍ بہٕ زُبیدا تَس سۭتۍ سۭتۍ آسان زُبیدس اوس وَنان یہِ چھُ مےٚ بُدٕ صٲب ژٕ چھَم جَولالَس سۭتۍ اَکھ پھیُن چھَم جَولال اَکھ پھیُن چھَم بُدٕ صٲب سۭتۍ تۄہہِ چھُو میون مِشن پَکناوُن ییٚمہِ ساتہٕ زُبیدس گورمینٹَس منٛز ٹیٖچِنٛگ ہُنٛد آرڈر آو پاپن تُل ژوٚٹنَس دوٚپنَس ژےٚ چھی نہٕ جویِن کَرُن گورمینٹ تَتھ چھُ مےٚ سۭتۍ کٲم کَرٕنۍ دیٖناناتھ نٲظمہِ سُنٛد اکھ شعر چھُس بہٕ مرحوٗم پروفیسر غلام رسول بچس سے منسوٗب کران رگن رگن سرٛیٚح رومن رومن ژےٚ رٔسِل نظر کٔرِتھ حسیٖن یِمر زل یہِ کوتاہ شوٚد بوٚد بِجور موٚمُر میون کرِ ہے تہٕ کوتاہ نکار کرِ رگن رگن سرٛیٚح رومن رومن ژےٚ رٔسِل نظر کٔرِتھ حسیٖن یِمر زل یہِ کوتاہ شوٚد بوٚد بِچور بوٚمُر میون کرِ ہے تہٕ کوتاہ نکار کرِ کمپیوٹر پتہٕ تھیوری گۄڈٕ ریڈیو پتہٕ تھیوری یعنی 7مہِ لڑکن بنو ریڈیو 12تھٕکۍ لڑکن بنو کمپیوٹر 10تھٕکۍ بنو ٹی وی یوٗت گوٚو تتہِ پروڈکٹس پٲدٕ تِمو روٚٹ سورُے ورلڈ پننٮ۪ن پنجن تل گوٚو یُس ونکیٚنس اسہِ اکہِ بہن جی تُجا سوال سِکل یہِ چھِ نٔو ایجوکیشن پالسی سِکل پلس نالیج از اِکول ٹو اوبجیکٹِو سِکل تہِ گژھِ آسٕنۍ نالیج تہِ گژھِ آسٕنۍ تہٕ اوبجیکٹِو تہِ گژھِ آسٕنۍ اَسہِ چھُ واریاہ کھار بہتریٖن چھان مگر نالیج چھکھ نہٕ کِہیٖنۍ سینٹر آف گریوٹی تہِ کڑان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ایریا تہِ کڑان مگر نالیج چھکھ نہٕ کِہیٖنۍ یِمن نالیج چھِ تِم چھِ آیڈیا چینجز دِ ورلڈ یِتھ پٲٹھۍ ونکیٚنس پروفیسر نسیٖم ربیع آبادیَن ووٚن کہِ پُلوامِکۍ لڑکہٕ تَتھ چھِ پیٹنٹ ونکیٚنس چھِ آینسٹاینسن یا واریاہن پیٹنٹن یا کروم چھُ یا باقٕے کمپیوٹر ساینس یِم چھِ یا أسۍ چھِ ڈبس منٛز سُہ جوٗس کڑان پیٹنٹ تِمن چھِ تیٖژ سیلری نِوان کَتھٕے چھِ لفظ کہنے والوں کا کچھ نہیں جاتا لفظ سہنے والے کمال کرتے ہیں اچھا خاصا بیٹھے بیٹھے گم ہو جاتا ہوں اچھا خاصا بیٹھے بیٹھے گم ہو جاتا ہوں اب میں اکثر میں نہیں رہتا تم ہو جاتا ہوں یہ بات عیاں اور بیاں ہے MET سوپور جو ہے مسلم ایجوکیشن ٹرسٹ میں یہ آپ کو کہوں کہ میں راجوری میں تھا ہمارا پریس کلب کی طرف سے وہاں پر ورک شاپ تھا راجوری میں جو اس وقت ایک بڑا دارالعلوم ہے وہاں پر بچہ صاحب کی بات آئی تو میں سوچ رہا تھا کہ میں سوپور کا رہنے والا اس کے ارد گرد نواح میں رہنے والا ہوں لیکن میں اس کو اتنا نہیں جانتا ہوں جتنا راجوری کا جانتا ہے گویا کہ اس سے یہ بات اخذ ہو جاتی ہے کہ کوئی انسان جو کام کرتا ہے وہ مرتا نہیں ہے ہم حیات کا یہ رٹ لگاتے ہیں یہ حیات ہے یا ممات ہے حیات و ممات کی یہی بات ہوتی ہے جو اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے جیتا ہے وہ کچھ کرتا ہے ہمارے پاس آج بھی بچہ صاحب کے آئیکنز موجود ہیں گویا کہ بچہ صاحب آج بھی زندہ ہے ان کی یہاں دختر نیک اختر یہاں پر سپیچ کر رہی تھی ہمارے آنکھوں میں بھی آنسو آئے کیونکہ بچہ صاحب کا جو ویژن تھا وہ آج بھی موجود ہے ماشاءاللہ کیونکہ ہمارے پروفیسر صاحب نے پورے ورلڈ میں بین الاقوامی سطح پر جا کر اپنا سکہ جما دیا ہے گومیت بترز پہ کن وز تہ ٲخر زایہِ خوٗن
गौनियत बुतरज पे कुन विज ते ٲखर जाय खून जाय गो इल्लाह तमिस यम दुत न तम से राय खून कत्या दुत खून कत्या सर तो कत्या गई शहीद अक हुसैनन दुत बदल अनमान तम से नाय तम से माय खून गरम खूनस पर्द त्रावन वल गस्तन करबला वन रथ शोलान तो वोलान वन खसान बबराय खून यल ते कूफी कचंदर हन कल कड़ुन शुमरो यजीद गारि फितरत बे इमामन बे वसन दरियाए खून शहबाजो जिंद रोजुन तस्पनोशस पे हराम पेश कैश युस थाइव गर्दन युस जा आजमाए खून। मेरे सामने जो मुझे इस वक्त भी लगता है मुझे क्लासरूम में बिठा, मैं साइंस का तालिब इल्म अपने बच्चों को कहता हूँ, तो जो ही मैं सोपोर कॉलेज में आया तो उन्होंने पहले एडमिशन के दिन मुझे कहा आप शाहबाज साहब के बेटे हैं, आपको फिलॉसफी पढ़नी है, आपको पर्शियन पढ़नी है, आपने उर्दू, और उसने कहा ये एडमिशन तब तक नहीं होगा, साइंस को छोड़ना है। और प्रोफेसर गनी साहब भी, हालांकि मैं घर से पर्शियन, लेकिन उनकी क्लास लेता था, तभी ज़ौक है। तो मुझे उनका वो दौर याद आता है। तो अल्लामा इकबाल के इन अशार को मुस्तार लेता हूँ उनके हवाले से। नहीं मिन्नत कशे ताबे शनीदन दास्ता मेरी, इस वक्त भी वही नवहकुना है, खामोशी गुफ्तगू है बेजुबानी है जुबां मेरी, ये दस्तूर जुबां बंदी है कैसा तेरी महफिल में, यहाँ तो बात करने को तरसती है जुबां मेरी। उड़ाए कुछ वरक गुल ने, कुछ लाले ने, कुछ नरगिस ने, चमन में हर तरफ बिखरी पड़ी है दास्तां मेरी। और मेरे आंसू ही बताते हैं जो भी यहाँ से, तपक शम्मा आंसू बन के परवाने की आंखों से, सरापा दर्द हूँ हसरत भरी है दास्तां मेरी। तो उनके नाम मैं कोशिश करूंगा, क्योंकि ये मैं मुहसिन कहूंगा, क्योंकि बाद में हमीद नसीम रफियाबाजी साहब ने मुझे फलसफा पढ़ाया, तसव्वुफ पढ़ाया, लेकिन गजाली मैंने इन्हीं से सीखा है, क्योंकि ये जब पढ़ाते थे, और इस्लामिक स्टडीज भी बाद में इन्हीं के हाथों हमने पढ़ा है। तो चूंकि ये नकूर जो छोड़े, मैं अपने अब्बा जान के दो अशार उनकी नजर करता हूँ। हुमायत नुम गए सोहमरित, हुमायत नुम गए सोहमरित यथ पत्र सचा जायुन तो गसुन, पुज रोज पतुस गुंजरावन क्युत के नक्श कदम यथ बस्ती में, मगर कौम का हाल है मित तक हनियम जोला न चटिन, मित तक है पुज शहबाज बनून जहाँ गई में पर वफलावन क्युत सामान बाम यथ बस्ती में। क्योंकि मुझे अदबी तंजीमें याद आती हैं, और मैं उनसे इस स्टेज से मैं तलक हूँ, क्योंकि अपने भी खफा मुझसे, बीगाने भी नाखुश, में ज़ाहिर हल्लाहल को कभी कह न सका कन। अदबी मरकज कमराज के लिए इन्होंने बहुत कुछ किया। मुझे वो मीटिंग्स याद आती हैं, कैसे वो चाय हमें पिलाते थे और कैसे हमारे लिए मस्कन मुहैया करते थे, लेकिन हमें याद नहीं रहता। ये कौमी अलमिया है। तो मैं इन अशार के साथ जो उनका पैगाम था करता हूँ। तो सितारे कहते हैं रात को, सितारे नूर देखकर रात से कुछ नहीं लेते, सितारे नूर देखकर रात से कुछ नहीं लेते, शबे दैजूर को करके मुनव्वर डूब जाते। ये इनका मिशन था। और मेरे अब्बा जान के 3 अशार, इनको भी मैं दामन फैला के गुजारिश करूंगा, इनको जोली में बांध लीजिए, क्योंकि आप एम्बेसडर्स हैं एजुकेशन के। तो मेरे अब्बा जान के इस सच के अशार है, मत संत विख्त सनहारस ये बदल सुर अनहार पगा, यथ सनरस अज वगन्यार वन अथ वन कहीं वगन्यार पगा, क्योंकि कथ पिंज पे नागिन निंदर त्रवित मत आई चे कम कम खाब वुचित, यह दसा दुतमुत दो अथ दस के बनावन दार पगा। 60 की बात है। और नम काकद के जन बलखे मत पुछ पार करो प्रसरवर कस, कहाँ परते अगर अफसाने रजुक पुजरावे सुर किरदार पगा। और ये शेर मैं आपको अपनी झोली में दामन फैला के गुजारिश कर, क्योंकि आप टीचर्स हैं। उन्होंने लिखा यथ वव दबिस मन जाल शमा, यथ वव दबिस मन जाल शमा दो वद गच्छु खंड गाश वचन पत जालख तो जालुन क्रोड गजी, ये क्या से बदल हो कार पगा। हमने शमा जलाने की साई करनी है, उनके ख्वाब को शर्मंदे ताबीर करना है, तभी हम शबे दैजूर को शबे नूर में बदल सकते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे भी यहाँ कुछ बोलने का मौका ले। और मुझे उन्हीं का कमाल है, जमाले हम नशीन दरमन असर कर वगरना मन हुमा खाकम के हस्तम। तो
इस शेर के साथ रुखसत होता हूँ। वहां लिखा गया है, कभी बुझ नहीं सकती मेरे जुनून की मशल। मैं इसको चेंज करूंगा रफी साहब के माजरत के साथ। वहां कहा गया, कभी बुझ नहीं सकती मेरे जुनून की मशल, मैंने जुल्मत को मिटाने की कसम खाई। थोड़ा सा चेंज कर, कभी बुझ नहीं सकती हमारे जुनून की मशल, हमने जुल्मत को मिटाने की कसम खाई है, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जैसे यूरोप और अमेरिका कैसे आगे चले, उन्होंने तरक्की कैसे की? उन्होंने तरक्की उस वक्त की जब वहां पर जूता चमकाने वाला, जूते पर पॉलिश करने वाला उतना ही इज्जत का हकदार है जितना वहां का प्रेसिडेंट होता है। हम अपने काम, हमें बेकारी और बेरोजगारी क्यों है? यहाँ पर कहते हैं कि 6 लाख कश्मीरी इस वक्त बेकार हैं, लेकिन ये सुनकर मेरा सर, हम सब का सर शर्म से झुकता है कि इसी कश्मीर से जहाँ पर 6 लाख लोग बेकार हैं, वहाँ पर 7 लाख बाहर की रियासत के लोग आके अपना बालिका रोजगार कमाते हैं, क्योंकि हम वो काम नहीं कर पाते, नहीं करते। मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी बेटियों का, अपनी बेटियों का, बच्चों का, जो इतनी देर यहाँ पर हमारे साथ रहे, फाके से रहे। और मैं शुक्रगुजार हूँ यहाँ की मीडिया टीम का भी, जो यहाँ पर तशरीफ आवर हो गई और इन्होंने आज की इस फंक्शन को इन्होंने कैप्चर कर लिया। इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक आप सबको अपने अमान में रखे, इस इंस्टीट्यूशन को दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की कराए। मैं आपसे रुखसत होता हूँ।